I got my own steps. I got my own style. I got my own steps. I got my own style. I got my own steps. I got my own style. I got my own steps. I got my own style. Takže čaute, vítame nás, nás aj vás. Takže ešte raz, vítame vás pri našom novom vlogu. Bude sa volať... To doriešime neskôr, hej? Presne tak. V tomto dobe, ale sa si to vymyslíme. Keď tešte sa na náš vlog a určite to bude sranda, teda pokiaľ vyberieme z toho všetko, čo sa nám napísal na Facebooku, tak neviem, tam bolo toho strašne veľa. No okej, teda. Čaute. S Bohom. Kývame. I got my own steps. I got my own style. I got my own steps. I got my own style. I got my own steps. I got my own style. I got my own steps. I got my own style.